TV. On this channel, we only give you updates that concerns Chelsea and Chelsea alone. All right, guys, welcome back to another segment. You know the way we normally do it, and I'm always there to give guys updates that concerns Chelsea and Chelsea alone. Yes, yesterday I been dey talk about Victor Osimhen, and a lot of people been dey say, "Ah, Mr. Peters, this your talk about Victor Osimhen. You too like Victor Osimhen, oh." Well, yes, now why I no go like am? Na my Nigerian brother, why I no go like am? And na one player wey dey always talk about Didier Drogba. He dey see Drogba as in idol. And if you watch him kind of football too, he get that Drogba vibe. I know say some people go say na everybody wey dey always call say he resemble Drogba. When Jackson come, go say na Drogba this thing. Make I first calm down for this Drogba vibe, sha. But he get his own Victor Osimhen vibe. He get his own vibe, you understand? So I will not write Victor Osimhen off, irrespective of the fact say some people dey talk say, ah, na injury prone person, oh, say they no wan come sign am now, then tomorrow now they no come dey see wetin he go deliver for the club or wetin they dey expect. But one thing wey we Chelsea fans need to understand is that the way we been dey watch football that time, e don change. Na wetin me I don sit down since last year, even enter this year, dey understand, dey try see am too, say football dey change every year. Every year, system dey change, new new rules. Imagine, e dey sign midfielder. Back then, e go sign me, which person go waste how many million just to sign midfielder? And no be say e dey even sign this thing o. 19 years, 20 years for 100 and something million. Who go do am? Na make I tell you say football don change. So a lot of things don change. So make Chelsea fans to make we adjust. I know say if Chelsea sign Victor Osimhen now, based on the speculations and thoughts wey all of us dey get as sports pundits to the club too, I know say we dey expect so much from am. But me, I no dey expect so much from am. The only thing I dey expect am to come do na to come give me that ginger. Victor fit no score 30 goals, 50 goals for me for a season, but him presence on the pitch go matter. If Victor dey as our forefront striker, e don minus three defenders, because no how, no how wey be say either the left or right one, left or right left back go drop with two of those centre back go drop for am. But for our number 9, who dey drop? Which defenders dey drop for Jackson? So na that kind thing I dey talk about when it comes to Victor Osimhen. Osimhen is that prolific striker that we all want. Take it or leave it. I know people go say, me, I don too talk about Victor Osimhen. I go talk until the day go hear say, yeah, we go. You understand? So let's watch how Chelsea will handle the case. And not only that, too, we understand say Benjamin Sesko too dey on our list. Benjamin Sesko dey on our list. So that Benjamin Sesko own, I don't know, but I see am like deal wey fit happen because of the price tag. Na another thing be that, because Osimhen own side, why I say 50-50, Osimhen own side, the price tag plus the salary. Sesko own price tag, salary, you know, e dey fair enough. E dey fair enough. So na all those things too wey Chelsea go dey look into before signing. And not only that, a lot of people don dey blow the trumpet of Victor Gyökeres. Initially, me, I been dey blow him trumpet. But now, with the way wey the matter don be, and also Gyökeres no dey give us that green light, coupled with the club, they no dey shake body. E don dey look as if say we dey stress ourselves to even put this guy on the roll for the summer transfer signing when it comes to the centre forward. Because na three times now wey Chelsea don make move for this Victor Gyökeres, yet they never get any positive answer. They never get any positive answer. But make we just dey watch. Na transfer, na rumour. Na so e dey always be. You go dey hear am, hear am before you go know e turn to true. You understand? So let's watch how they will handle the case of Victor, Sesko, and Gyökeres. Then lately, when I talked about this striker yesterday, somebody dropped a comment and said that, "Peter, we know say we dey talk about the likes of Victor Osimhen, this one, that one." Say, make we look at last season transfer. Say na so we anticipate Moses Caicedo, then sign am, this one. Then look the last signing wey dem make. He come say Cole Palmer. Say we no anticipate am, we no even talk about am, we no even speculate am. But when Chelsea sign am quietly, as dem sign am, pam. But see the boy now, na him be the quiet signing, but na him dey work the work of all the signing wey dem do. As na him be the best. So if we dey talk say Victor Osimhen, Benjamin Sesko, Chelsea shock you now, they go sign Coventry City striker Haji Wright. I know say this one, and I never hear about this one. No be say e dey anywhere, na just comment wey the guy talk. So I have to go through the comment and make research about it. Haji Wright is 21, 25 years of age. He's a USA player and he plays for Coventry City. He's the current Coventry City centre forward right now. Even in previous club wey he been play, he gets very good record. He gets a very good record. As Gyökeres go, na him dey do him thing. You understand? So far, so good. This season don bang about 14 goals, if I'm not mistaken, with about seven assists. 14 goals with about seven assists. So it's not a bad one, but let's watch and see. I know why I just mentioned this guy name. E just dey like one of those names wey we no dey expect. Haji Wright. Dey like one of those names wey we no dey expect. E go shock you now. Chelsea fit go carry am. Then everybody come dey say, "Ah, Peter, be like say he been talk about this guy, say this guy na another player wey Chelsea need to look into." But that's the truth. Sometimes those players, I remember the way we are talking about Mohamed Kudus, Mohamed Kudus, Mohamed Kudus, and this other guy, Ryan Cherki from Lyon. Last, last, e no work. You understand? Even Alvarez. Alvarez own, he talk say Alvarez, normally Chelsea suppose sign that guy last season. Alvarez deal to Chelsea, e don almost dey close, even before the Moses Caicedo this thing sef. Because Moses Caicedo bin don dey give us stress for head. We come dey push for Alvarez, come go push for this Leeds midfielder too. This other guy from Leeds. Before we know, Alvarez deal cancel within how many hours? The deal was cancelled. Even Alvarez himself talk am for one of him press interview. You understand? So if you dey speculate Osimhen, Osimhen, Osimhen now, before you go hear say PSG don drop the fee, drop the bar, he go go France, go play. Then before you go know, Chelsea don go for Haji Wright or go for this Sweden, this thing, striker, one of these Sweden striker. I don forget that him name, but I go remember next time I go talk about am for this our video. But if Chelsea will not sign any striker this summer transfer, and they say they want to stick to Jackson, I will say they should bring Datro Fofana back. Initially, I no be wan talk this kind thing. I know say some people go say pounce on me, say, "Ah, Mr. Peter, you be one of those people wey talk say Datro need to go on loan again." No, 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 no. They should bring Datro Fofana back. If they will not sign any striker this season, they should bring Datro Fofana back. That boy fit, you fit no dey give am that time, but that boy get this, he get this strength. I don't know if you watch Burnley last match against Brentford. I know say he miss one clear, sweet chance. Open net, he shoot and go up. I still dey wonder whether na him family people or him village people come for am that period. But that boy has been doing, since when he come Burnley, he come dey as if Burnley one day revive small. Go check am now. Since him arrival to Burnley on loan, e dey as if Burnley one day revive small. You get me? So let's watch how everything plays out. But if Chelsea is not signing any prolific striker this summer, they should just go and bring back Datro Fofana, because I can't bank on Christopher Nkunku being a second striker. You know say he dey play back of a striker, so you can still play as an active nine. But this season, never give us any clean game. Clean game time, we never see am from Nkunku. So I can't bank on him next season. Jackson, we don dey understand am say he's not that complete nine, but never can tell. We fit dey talk like this next season too, Jackson give us a huge turnaround, because so far so good. This is first season in EPL. He don score how many goals with how many assists? So come to think of it, so the boy don try too in little way, despite say he don miss pass wetin he suppose get. If to say Jackson dey take all the chances wey he get for EPL, he for become one of the highest goals. Na him for dey top for the goal scoring now. You understand? But let's watch how everything goes. Then If you go on Twitter right now, somebody like Kendrick Pierce dey trend on Twitter. And why e dey trend? Dem say Baba go club o. Say him still dey young for am to go club. 16 years of age, e dey go club. Well, you no go blame am. Money dey there, fame dey there. And dem say dem dey investigate the matter. I know say all this investigation na just to see the kind of punishment wey dem go give am. Highest na fine him go pay, or do small community service or anyone. But Baba, be calming down. You are still young, and you remember say na you be the future wey we get. You be one of those future players dem wey we get, because for you to break into Ecuador national team, no be choice. No be choice. You have done really well for yourself as a young lad, but the way wey you carry dey go now, start to dey go club now at this age, nobody go know wetin you go do when you reach all this 21, come dey play for club like Chelsea join. Nobody know wetin you go come dey do. So when people, I know, I understand why dem dey do that one. Dem no wan make him dey distracted, make him dey focus on wetin he want for him life. He's still very, very young for that. Take it or leave it. But what can a man do? Na him social life, na him own lifestyle. So let's watch how they will handle the Kendrick Pierce case. Then, lastly, Chelsea versus Burnley. I don tell una na Saturday no far again. E no far. Our players don dey train. The ones wey dey available don dey train. Dem don dey put theirself together. I told you guys, Malo Gusto is going to be involved in that match on Saturday. There is no cause for alarm. We no need to stress ourselves. Him go play. Him go play. That one is sure he's going to play. You understand? So, guys, thank you very much for watching. Do well to drop your thoughts and your concern. And also, go and make your research on this guy. That's Haji Wright, that plays for Coventry City. Haji Wright, dey play for Coventry City. If you go make your research on am, na just that one of those players wey the audience mention, and me too, I make my own research, and I say make I share am with una. Say how una see the player. So, thank you very much for watching. My name is Peters.